phaimani holo noi poribar ba 26 voter. Ang Tipra Mothani keha district ni member tongmani. Tini ang tini Bharatiya Janata Party o ang support khlai, ang tini join khlaiha. Mane ang hamjagwi kha phurwi tini khlaiha. Halai nwng je iro phaimani, aro sakango nwng aro borok to phaimanai je? Kwbangma phainai. Ani pisone kwbangma borok tongo, kintu borok somoi manya wngwi tongo, phaibai o. Nini sinimung? Ani sinimung ha Baigo Tripura, Tipra Mothani district member. 43 Korbukni 22 ebong 23. Duita booth bo Salka ponchayat. Oro ponchayat o tini noi poribar, 26 voter Bharatiya Janata Party o samil hoikha, bibhinno dol bolte Tipra Mothani no bisi district sodosyo tongo chini Baigo Babu. Bini netrite tini noi poribar, 26 voter tini join khai phaikha. Hwnkhe aboni tei pore tei jaga kuno jaga join program rok da tong? Join to continuous processing choloi tongo. Tini salsa bwsa ang 43 ni 5 number booth o aro bo aat poribar 19 voter nai phaio. Ebong abono paise oro phaio. Keno karon wngkha hwnkhe Tripura rajyo ebong Bharat ebong Tripura joutho double engine sorkar, kendro je Bharatiya Janata Party ni chini manoniyo Pradhan Mantri Narendra Modi ji je netrite Tripura rajyo ni je mangwnang Professor Doctor Manik Saha manoniyo Mukhyamantri, bo chini jonojati no naikolmani kaham ni karon bai no elaka ni unnoyon ni bagwi nugwi, elaka ni unnoti no nugwi no bibhinno dol ni borok rok buchiwi bul lama tongmano tini dol swbai Tipra Motha hok, CPM hok, jekuno dol chini Bharatiya Janata Party o samil wngphaio, ebong borok je asas rio bwskango teibo tongo. Oro o tai bwswk poribar phaino tabuk kuno nirdisto kwrwi, ebong continuous babe, regular babe no chini joining program cholenai up to Lok Sabha nirbachon obdi porjonto chwng mato nokorkha, ebong purbo asonno bipul babe Bharatiya Janata Party no upohar rinani bagwi, bipul babe vote o joy khai upohar rinani bagwi chwng swmai tangjak. Aboni bagwi tini phainai rokno 43 Korbuk mondolni pokho theke paiphlaiya hambai ma pharwi chwng khabai khubai borokno namsano dhonnobad, jotono khulumo tini phai kwtal songno bo. Hambai.